Hola mis bellas voces, como podrán ver sigo en casa, sigo en reposo, pero eso no impide que yo pueda estar aquí para festejar el primer año del sonido de tu voz. Pensé hacer en algún momento un súper discurso, pero lastimosamente no sirvo para la oratoria. Sin embargo, quiero agradecer a cada uno de ustedes por estar presentes en este foro, que es suyo, porque sin ustedes esto no hubiera sido posible. Gracias por su talento que comparten semana a semana con cada uno de nosotros y el cual disfruto a montón, porque es hermoso poder escuchar diferentes timbres de voz, poder escuchar música nueva que no he conocido, por ese sentimiento que transmiten en cada una de sus versiones. Muchas gracias, sobre todo por su amistad, porque a pesar de la distancia, pues la tecnología nos une. Y aparte de la tecnología, la música. Quiero terminar mi saludo leyendo una cita que encontré y que me pareció lo más certero a lo que nosotros hacemos en este foro. Es una cita de Richard Wagner que dice: el más antiguo, el más verdadero y el más bello órgano de la música, el origen del cual nuestra música debe provenir, es la voz humana. Por eso nosotros nos deleitamos en el sonido de tu voz. Gracias, un feliz cumpleaños y que vengan muchos más. Chao, besitos.